So, moi ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi apna la anchor Rovin Yolama. Aru apni khan toh sai ase NLTV News Now, eta headlines. Russia aru Ukraine majot larai kuri kena 8 din wala hoi ase aru mamla toh thanda hua nadikhe. Etu larai chulia samay Russia para poila bar tai khan laga military forces khan jan ja laga jankari dishe. Kohima Directorate of Municipal Affairs laga notun office building inaugurate kura samay Chief Minister Neiphiu Rio para kam kuria manu khan ke mon di kena kam khan kuribole janaise. Center para hukum dia nishina Nagaland Pradesh laga BJP khan committee ekta shuru kuri ase Ukraine aru Russia majo larai ula samay Naga manu khan laga Ukraine te thaka khan ke wapas anibole nimite. Indian manu khan Ukraine desh te phasi kena thaka khan ke lobole ja Indian Air Force C-17 aircraft 220 Indian manu ke bukhi kena Hindon Air Base punjishe. Make in India for World opor te Prime Minister Narendra Modi para Thursday din Department for Promotion of Industry and Internal Trade aru Ministry of Commerce and Industry para organize kuria webinar te address kuribole janaise. Aibi samachar details ta puribo. Russia aru Ukraine majo larai chuli thaka kena 8 din wala hoise. Aru Russia forces para Ukraine laga duita seaport kabza kuri kena ase, koi kena jani ase. Aru tate para Ukraine laga second biggest city ke kabza kuria shuru kurise. Etu hi nohoi kena Kyiv te armor column khan stall te dikhi pai ase, koi kena janai dise. Duita desh majo mamla dangor wala hoi kena ja homai, desh duita majo second round of peace talk thakibole thaka to postpone hoise aru itia tak to sa hisab te duijon majo common ground nai. Larai kuria majo Russia para itia poila bar tai khan laga military casualties report dise. Russia para koise tai khan 500 nishina troops mot hoise aru 1600 jokhom hoi kena ase. Etu opor te Ukraine para tai khan laga military manu mot hua ekjon eku jankari dia nai, hoile bi 2000 nishina civilians khan laga jan jai kena ase. Russia para Ukraine laga second largest city Kharkiv te hamla kuria homai Indian embassies para Indians khan Kharkiv te thakia sob ke paria tak Kharkiv city para jaldi hati jabi koi kena khobor janaise. Government of India para etu opor urgent advisory ekta dise, Indian citizen khan ke Kharkiv city para rati 9 baji adha nohua agote ulai jabole. Etu opor latest report jani paise, Russia laga ekta cruise missile para Kharkiv laga city council building ekta marise. Home Commissioner Nagaland Abhijit Sinha IAS para Legislative Assembly, Church Body, Eastern Nagaland People's Organization, Central Nagaland Tribe Council, Tenyimi People Organization, Naga Student Federation, Eastern Nagaland Student Federation, Naga Mothers Association aru Eastern Nagaland Women Organization logote consultative meeting ekta lobole press notification te janaise. Etu meeting tu NLTP Act, ULB election, AFSPA aru Naga peace process laga opor te kotha kuribole ase aru 9th March Chief Minister Residential Complex Kohima te thakibo koi kena jani paise. Etu meeting te Chief Minister Nagaland, Deputy Chief Minister, Speaker, NLA advisor aru senior officials khan sob meeting te shamil thakibo koi kena janaise. Catholic Association of Nagaland para 24th February 2022 te consultation thaka homai NLTP Act 1989 opor statement ekta janai dishe. Statement te koishe NLTP Act 1989 ke readdress kuribole cardinal objective hali kena. Itu cardinal objective khan te sorkar laga law nohoile bi act hali kena banabole aru janta khan sob karne ekta bhal hal ulabole koishe. Association para NLTP Act 1989 ke review kuri kena do not harm nohoile bi harm reduction approaches laga principle halibi koi kena janaishe. Association para sorkar ke nutun laws aru acts banai kena bhal quality laga alcohol supply kuribole aru bhal tarika para control kuribole binti kurishe. Sorkar itu jhamela te naphasibole association para modu laga supply, demand katra aru modu laga jhamela ke control kuribole strategies chulai kena modu kha community laga social, economic aru health sabole binti kurishe. Nagaland State laga Bharatiya Janata Party para Ukraine te phasi kena thakia Naga student khan ke wapas ghor te anibo nimite modot kuribo aru itu karne committee te ekta constitute kuri kena ase koi kena press communique ekta te janaishe. Itu mamla opor te BJP para press te koishe, tai khan kiman tak modot dibo pare dibo koishe. Naga manu Ukraine te phasi kena thaka khan ke tai khan helplines khan aru information khan loi kena central leaders khan logote kotha khan kuri kena kadam uthabo koi kena bi janaishe. Itu hi nohoi kena central sorkar Prime Minister Modi laga under te minister khan laga special task force banai kena ase aru itu ke Operation Ganga mati ase. Itu nimite BJP khan para family khan Ukraine te phasi kena thaka khan ke modot aru assistance karne contact kuribole janaishe. आगे का क्या पढ़ा था मैंने? Nagaland State laga Bharatiya Janata Party para Ukraine te phasi kena thakia Naga student khan ke wapas ghor te anibo nimite modot kuribo aru itu karne committee ekta constitute kuri kena ase koi kena press communique te janaishe. Itu mamla opor te BJP para press te koishe tai khan kiman tak modot dibo pare dibo koi kena janaishe. Naga manu Ukraine te phasi kena thaka khan ke tai khan helpline khan aru information khan loi kena central leaders khan logote kotha khan kuri kena kadam uthabo koi kena janaishe. Itu hi nohoi kena central sorkar Prime Minister Modi laga under te minister khan laga special task force banai kena ase aru itu ke Operation Ganga mati ase. Itu nimite BJP khan para family khan Ukraine te phasi kena thaka khan ke modot aru assistance karne contact kuribole janaishe. Director of Municipal Affairs Kohima laga nutun office building to Wednesday din inaugurate kurishe. Nutun office building to Chief Minister Neiphiu Rio pra kurishe aru tai pra inauguration te koishe. Itu nutun office pra office te kam kuria khan ke barhawa di kena tai khan ke mon dikha kena duty bhal pra kuri jabole janaishe. Rio pra taxation laga opor bi kotha patishe aru itu pra kinika society te benefit hobo itu laga kotha bi koishe. Inauguration te Principal Secretary UD and MA I Himato Zhimomi aru MLA Nikisale Niki Khire para bi shamil hoishe. Dr. Niki Khire para women reservation laga zaruri laga opor te kotha patishe aru sorkar para local bodies aru village council khan ke kinika kotha patibo lage itu laga opor bi janaishe. I hope with this new building, it will boost the morals and the working atmosphere, and you'll do good things in the service of our people. The aims and goal to make our town and a healthy place, prosperous and livable city. So, the urbanization, when the people rush to the towns and cities, unless we have a regulation, to bring a system, a modern town planning and building bylaws, it will not be livable. As mentioned, it is increased from 19 to 39, beside notified towns, seven census towns, and many other quasi-urban areas. That means we have to regulate, we have to bring a system, otherwise our cities will not be livable. 14 U Sumi Hoho Trophy laga sports meet thakishe Wednesday din Suruhuto te, Zunheboto district te. Sumi Games and Sports Association para organize kurishe, PHED Minister Jacob Zhimomi para chief guest thakishe. Aru Advisor Tourism, Art and Culture Khehovi Yepthomi para host kurishe. Etu meet te kisim kisim delegates khan bi shamil thakishe koi kena janaise. Indian Air Force C-17 Wednesday te Ukraine te jai kena Indian khan ke evacuate kuribole ulai thaka Thursday pujur Hindon Air Base punjishe. Etu aircraft to 220 Indian manu bukhi thakishe aru Wednesday Budapest para India ahibole ulai kena Thursday punjishe. MOS Ajay Bhatt India manu khan Ukraine para polai kena aha khan ke receive kurishe aru tai khan logote interact bi kurishe. Bhatt para evacuation crew aru pilots khan ke dhanyabad dishe, hodai rati aru din kam kura nimite. Aircraft to evacuation nimite aru ulabo koi kena bi janai ase. Uttar Pradesh Assembly election laga sixth phase to Thursday pujur 7 baji para shuru hoise. Polling to 57 assembly constituency laga 10ta district te choli ase. 2,14,62,816 electorates para 676 candidates laga future faisla kuribole ase. Chief Minister Yogi Adityanath bi Gorakhpur Urban para election te uthi ase. UP te seventh aru akhri phase to March 7 te hobo. Prime Minister Narendra Modi para Thursday din Make in India for the World opor te post budget webinar address kuribole ase. Department for Promotion of Industry and Internal Trade aru Ministry of Commerce and Industry para etu webinar organize kuri ase. Webinar te Paradigm Shift, export te trillion dollars goal nishina kisim kisim mamla opor kotha kuribo. Russia Ukraine laga majo larai chulia homai Indian medical student ekjun laga jan bi jaise. Aru etu mamla opor Russian ambassador designate Denis Alipov para judge jabo koi kena janai dishe. Khobor pa hisab te Indian medical student Naveen Shekharapant Gyanagoudar to Russia troops para East Ukraine te shelling kuria homai mot hoi jaise. Tai laga sathi khan para koa hisab te Naveen to saman khan kinibole jaise aru queue te khara kuria homai lagise koi kena janaise. Etu mamla opor te Alipov para press te kotha kuria homai janaise, Russia laga takat pura para India janta khan laga suraksha karne kam kuribo aru Naveen laga mot hua opor te thik thak jabo koi kena judge jabo koi kena janai dishe. NLTV News Now samachar etu samapt hoise. Information update karne sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter. Manu khan, Nagaland TV, sob manu laga awaz. Welcome to Nagaland TV. Sob manu ke Nagaland TV te swagat kore. Hello and welcome to Nagaland TV. Let's look at the top stories for now. No respite for Ukraine, as on day 7 of Russian invasion, the Russian troops launch all-out attack on capital Kiev and other major cities. As per latest reports, at least four killed and nine wounded during shelling in the eastern Ukrainian city of Kharkiv. Amid the escalating